Паян пӗтӗм тӗнчере психика сывлӑхне упрамалли куна паллӑ тӑваҫҫӗ. Ӑна халалласа республикӑн психиатри больницинче массӑллӑ зарядка иртрӗ. Уҫӑ сывлӑшра тӗл пулса тухтӑрсем сывлӑхшӑн, уйрӑмах психика сывлӑхӗшӗн, усӑллӑ хусканусем турӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗнче тӑрӑшакансем нумай чир-чӗр нервсем хавшанинчен пуҫланнине калаҫҫӗ. Психика чирӗсен сӑлтавӗ вара чылай чухне ӗҫ вырӑнне япӑх йӗркеленипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Ҫавӑнпа та ытла ҫивӗч туйӑмлӑ ҫынсен хӑйсене тытма вӗренмелле, пушӑ вӑхӑта чуншӑн кӑмӑллӑ ирттерме тӑрӑшмалла. Психикӑпа чирлес мар тесессӗн кашни ҫын хӑйне хӑй упрама пӗлмелле, хӑйне хӑй юратмалла, спортпа заниматься тумалла. Вӑхӑтра ҫывӑрма выртмалла, вӑхӑтра тӑмалла, кунне 8 сехетрен кая мар ҫывӑрмалла. Хӑйне килӗшекен ӗҫсем тумалла. Вырсарни кунсенче вӑрмана ҫӳремелле, кӑмпана кӑмпа пуҫтармалла. Паянхи зарядка вырӑнне те психика сывлӑхне упрас, ҫирӗплетес тесе йӗркеленӗ. Тӗрӗссипе каласан, психика чирӗпе чирлес мар тесен нумай та кирлӗ мар. Кашни кун 10 минут уҫӑ сывлӑшра ҫӳрени те питӗ усӑллӑ. Ҫак куна халалласа пирӗн ҫакӑнта юнашар вырнаҫнӑ сывлӑх организацийӗсем зарядкӑна тухрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн сывӑ зарядка туса настроенине пысӑклатнӑ, хавхаланнӑ врач, медсестра кӑна сипленме килнӗ больнӑя ырӑ сӑмахсем каласа лайӑх кӑмӑллӑ кӑларса яма пултарать. Кӑҫалхипе ҫак куна 25-мӗш хут паллӑ тӑваҫҫӗ. Унӑн тӗп тӗллевӗ – ҫынсене хӑйсен психика сывлӑхне сыхлама вӗрентесси. Тухтӑрсем калашле, ӑна упрама пӗлмесен ниепле хӑватлӑ эмел те пулӑшаймӗ. Будьте здоровы! Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Арена Гавилян.